Ñani kunatixa akankarakiwa wal uñt'ata alcalde khaysa San Andrés de Machaca tuqita purnuqtaniraki, ¿no? Jupawa arst'awarakini, kunatixa maymaya amtäwinakaw utji jay uksa tuqina. Alcalde Vicente Choquehuanca, khaysa provincia Ingavi, San Andrés de Machaca, jay uksa tuqin p'iqincht'araki. Jilata alcalde Vicente, aski jayp'ukipan, kamisaki, arst'awayañäni. Walikiwa, hermano Freddy, nayaw uka chilqt'anwayta aka La Voz del Pueblo Aymara uka programana, mä ratu arst'awañataki, invit'añataki jilanakaru, kullakanakaru, khaysa San Andrés de Machaca uksa tuqira. Nayaxa aka programatxa purt'añ muntwa mä Expo Feria Municipal apasiniwa, aka jueves 3 de julio ukhaw apasini, ukatwa jawillt'añ munta taqpacha jilanak, kullakanak, khaysa municipio de San Andrés de Machaca. Jupanakaxa utjistuwa suxta ayllu, pä marka, 53 comunidades, jupa jilanak kullakanakawa jutt'añapa aka municipio San Andrés de Machaca ukara, ukana apasiniwa, mayamp sañäni 3 de julio ukhan. Kunanakats uñjakipt'añäni, nanakaxa jawillt'ataskiwa, kawkiranakatix qawra uyawcht'apki jupa jilanakara, kullakanakara apanipxpan, a ver kunjamasa qawranakasxa nayraqatar sarxarasktan, juk'ampachti sarxartan, janpaxa menospachakiskicha. Ukatakiwa aka feria municipal uk nanakax p'iqinchapxta, amtapxta, a ver sapa kawkiri qawr uywirinakaxa, sapa marawa qawrxa jach'a pachanaka jiltayxapxañapa. Ukhamaraki qawrasti wali suma lik'isituxañapawa. Ukaw amuyunakaxa aka feria ukampixa amt'ataski, ukatwa jawillt'ataski taqpacha los seis ayllus y 53 comunidades del municipio San Andrés de Machaca. Uka ferianxa uñst'atarakiniwa, kunatixa qawra t'awranxa, qawra t'awratxa lurt'atani. Chompas, guantes, ponchos, taqi kun lurt'atäxa uñist'apxarakiniwa artesanía uksan. Wa qawra aycha tuqitsti, ukhamaraki gastronomía uksanxa uñist'apxarakiniwa, kunanakasa platonak lurt'astan, chicharrón, bastar ukan uñjatarakiniwa, kunatixa t'imphu de llama, ukhamaraki fricasé de llama, taqi kuna plato lurt'atawa utjarakini, ukat jawillt'ataraki aka mä 20 provincia pacha, ukhamaraki departamento de La Paz, sarant'awaysna, uñjt'ansna. Ukhamaraki utjani lo que es producción agrícola, a ver, kunanakas puqu khaya San Andrés uksa tuqina. Paya regionaw utji, yaqhip chiqanxa papa waljpach utji, qhini papa, yaqhip chiqanxa luk'i papa, ukhamaraki utji, kunakitixa qañawa, ukhamaraki utji juyra. Entonces, jupanaka ukanak uñist'apxarakini. Entonces, ukharaxa últimamente uñist'apxarakiniwa sañäni danza thuqt'äwi sapa ayllu, suxta danza utjani, sapa comunidad wali suma apanawapxani, kuntixa jupanakaxa pä maran qawraxa jilpacha kustxaspa. Nayraxa 500 bolivianos, ukharaki aljasipxay. Jichha maraxa, nakaxa yast aljapxiwa 1000 bolivianos. Entonces, mayni jilanak kullakanakaxa, ukat yatiqt'asisna, nayraqatar aptapxaspa, ukham sataw. Entonces, ukatwa sata aka ferianak nanakax apapxtxa, sapa mara feria municipal. Sapa ayllunsa, sapa comunidadnsa, jupanakaxa apapxarakiw ferianak. Jichha sábado uru apasiniwa aka comunidad o ayllu Limita uksana, Laquinamaya uksana, apasirakiniw feria, ese ya es comunal. Ukhamaraki feria comunal apaskarakiniwa Antaquirani uksan. Ukat atipt'irinakaw ukapi makatanxanixa, kunatixa saña aka feria municipal uksar makatanxani. Entonces, ukatwa jawillt'ata, ukhamaraki kawkirinakatix hermanos, kawkiri hermananakay phayt'apxchixa, manqha, jupanakax jutapxañapaw, taqinir jawillt'ataw, aka San Andrés de Machaca uksankirinak, jilanak kullakanak. Hermano Freddy, ¿cómo? No, waliki jilata Víctor, ya está, a ver, yaqha jilatan, a ver, jilata, sutimasti, jumarak arst'awayañäni aksa tuqin, ya está, uka jach'a qhatun inasa, qarwa aychata lurapchini fricasé, jan ukaxa chicharrón de llama, jay ukañamas, walipuni manq'ant'añax kusaw jilata, sutimasti, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipan, hermano Freddy, nayan sutixa Raúl Espejo, coordinador del honorable alcalde municipal. Mä arunta katuqt'asipxarak mi hermano de Radio San Gabriel, la voz del pueblo aymara. Anchitanakaxa San Andrés markar arunt'araki, hermano, marka Aransaya, marka Urinsaya, ayllu Livita, ayllu Collana, Choque, ayllu Alto Achacana, ayllu Bajo Achacana y Yaruingavi. Jay uka hermanonaka anchitaxa qarwampi, ovejampi, wakanakampi, kuma awatisippacha, qhipanakaña kuttanipxarakpachaw. Entonces, ukham sasinsa aka hermano alcalde anchitaxa saskiwa aka kimsür saraqkipan aka julio phaxsinawa apasini feria, expo feria, cuarto expo feria municipal de camélidos, gastronomía, danza y artesanía, jay ukham, ¿no? Entonces, San Andrés de Machaca mä potencialidad ukhapï walja qarwanakamp, allpachanakamp, ukham sarnaqt'apta uksanakan, awatt'asin, ukham, ¿no? Entonces, jall uksa tuqin ukürux utjaniwa kimsür saraqkipan aka julio phaxsinxa, qawra aychat lurt'atanakaxa chicharrón utjani, fricasé, mondongo, zanga, ukhama utjani ukat asado de llama, uka utjarakiniw, ¿no? Entonces, wali variedades, ¿no? Utjani uküru, entonces, ukanakanxa feriampi uka demostrt'apxani por ayllu, por marka, ¿no? Entonces, uka suxta ayllunïpxta San Andrés de Machacan, ukat jall uka sapa comunidadkatwa jutapxarakini, uka hay también uka artesanía, uka utjarakiw asociaciones derivados de la carne, ¿no? Ukanak apanipxarakini chorizo, charqui, nada más que nayraqata sarantapkaraki, entonces, jall ukanak apxart'anipxanixa, y qarwa t'arwitatxa lurt'apxarakini artesanos, artesanos, ukanak jutantapxarakini hermanonakaxa, ikiñanak sawt'at apxart'anipxani, kuna awayunaka, chumpanaka, suéter, ukxarux kuna ponchonaks apxart'anipxani, sombreronaks lurt'apxakiraki los hermanos, ¿no? Entonces, ukanakax wiskanaka, q'urawanaka, ukham apxart'anipxani ukürux, entonces, kunanaka anchitax uy awatkasin wiskanaks, q'urawanaks k'anat'appacha hermanonaka, sawunak sawurt'apxi, ukham ukat ukanakpi mantanak apxart'anipxani ukürux, ukat aka jawillt'awataraki hermanos, hermanas, diferentes provincias, ¿no? Aka 20 provincia pachata tant'awapxan hermanos residentenakas uksar alaqt'asnapxarakini, ¿no? Taqikuna utjt'awarakini, ukat ukhamarjamaraki utjarakini, uka bailes, ¿no? Bailes autóctonos, danzas autóctonas, sapa ayllutaraki apkatt'anapxani. Entonces, jall ukhamarjamawa uküruxa demostrt'apxarakini, entonces, plaza principal, San Andrés de Machaca, jall ukhana taypi, ukhamarakiwa San Andrés de Machacaxa. Entonces, ukharu purint'anipxani uksat aksat seguramente, hermanos y hermanas, diferentes comunidades uksanakat, ayllunakat makatt'anipxani, entonces, a partir de las 9:30 de la mañana, jall ukhatpacha hasta purintanipxani, alwatpach qarwampi suri jutantapxani comunidadanakat seguramente, entonces, jutant'apxani sas jawillt'awataraki taqpach hermanos, hermanas, residentenaka, kuna aljt'äwi, alt'apt'äwis utjarakini, kunakarus jawillt'awatarakiw, chukchak tuqus apxart'apxarakiriw hermanos, hermananakaxa, kuna productos, digamos, de canasta familiar, kunak apxart'apxarakirakas utjtarakini, hermano Freddy. Waliki, waliki jilata Raúl, jay ukhamawa, yasta apasirakini, aka kimsa urunakakipana julio phaxsinay jilat kullakanaka, jach'a qhatu, nimasa ukatxa, thuqt'äwinakas utjani, si kullakanan, sino, askiwa thuqt'äwinakax utjañapa, yasta, ukapi jiwasanakan, saräwinakasa, yasta, maymaya comunidadanakanxa, kusaw thuqt'äwinaka utji, ¿no? Jay uka kipka isinakapampi inas thuqt'apchin kullakanans. Claro que sí, vamos a estar también a los visitantes en ese sector a que vayan hasta el municipio de San Andrés de Machaca para poder observar, ¿no? Y lo decíamos en más de una oportunidad también a todos, a nuestros oyentes y televidentes también, que es importante rescatar las danzas que tenemos en cada uno de nuestras provincias y municipios, porque obviamente, ¿no? Concuerdan ellos manteniendo la ropa que hasta hace tiempo se utilizaba, ¿no? Hoy en día ya ha cambiado mucho, se ha vuelto sintético, pero lo de bueno de las provincias es que aún mantienen también lo que es las danzas autóctonas, y eso también hay que revalorizarlo. Y si usted tiene tiempito, este próximo 3 de julio visite el municipio de San Andrés de Machaca, hermano Freddy. Ay, uka, no, ya San Andrés de Machaca, uksa tuqir sarant'añan taqinisa, ya uksa tuqina. Qarwach manq't'asiri jilat kullakanaka, jan uka thuqt'äwinakas utjarakini uksa tuqina. Thuqt'äwinakawa kusa uñtasiña. Ukatxa yasta kipka t'arwata sistanaka, qarwan t'arwapati yasta jupanaka qapt'ap isinakas uñast'añ utjchini, akham isinakas alaxt'asiniñan, churu thayaschiqaya, ¿no? Thaya ukat jalt'asiñan, yasta polainas, mediasas, lluch'us, Jan uka chumpas, guantes. Guantes. Ahí está. Kullakitanans, kuma jalawayasma. A ver, vamos a hacer lo posible también por estar presentes en ese sector, dependiendo de acá también qué es lo que nos dice la dirección, ¿no? ¿No? Jay uka, awispachaxa, y hasta aka Chukiyawu markanxa, ya, si están estrés usunpi usuntan. Exacto. Jay ukat uksar sarsnax kusaspa uñakipt'iri, exacto, purjamas chum qhanart'asir aka chuymasa qhanart'añapa askirakiw. A ver, jilata, sutimasti, uksa tuqin kawkni comunidadata suma kunaqa thuqt'awimpi sarant'awayat, jilata. A ver, bueno, kamisaki. Bueno, hermano Freddy, muchas gracias. Mi nombre es César Chipana Cruz, que mi cargo es responsable agropecuario. Ukat nayas hermanos, hermanos autoridades de las 53 comunidades, invit'atapxta hermanos, jutant'awayapxma aka Expo Feria Municipal Agropecuario 2025, ¿no ve? Ukat jutant'awapxma taqi chiqata, los 53 comunidades, uka participt'iri, ¿no? Concursot'iri jutant'awapxma hermanos. Ukampi utjarakinixa inscripciones, ya está, uka qillqant'ataxiw, hasta miércoles inscripciones, manakas yatxapxarakta hermanos, janiw jichha marak ipaskit aka, ya está, aka pusi mara Expo Feria pasxix, yatisxaptaw, ¿no, hermanos? Aka hermanas, mä inscripción es gratuitamente, qillqant'asipxätax, si es artesanía, gastronomía, producción agrícola, camélidos, macho y hembra, ¿no ve? Q'ara, ¿no ve? Después están los danzas autóctonas, hermanos y hermanas, jumanakax apanawapxasma los qarwanaka, q'aras y t'ampullis. Ukanak apanawapxasma, uka q'aranakakax, uka, ya está, uka chiqan ya mejoramiento, uka chiqan lurxapxix. T'ampullis, uka ya está, medio chhaqtañ munix, ¿no? Awisapax, mayormente, jaqix yapuchxixa, uywachxixa, chichitaki, ukatakiw anchitax. Nayrax chichipax janipi kustkantix, jichha tiempon. Ni yäqatäkansi. Jichha marax ya está, un walja, walja kustxix jichha marax. Ukanak hermanos jutant'awayapxam ukaru. Hermanos, ukatxa, nayax invit'awakiristwa, manq'a phayt'irinaka. Manq'a phayt'irinakax taqi chiqat jutant'awapxaspaxa. Los 53 comunidades, aljt'añataki. Gastronomía están ukax para exponer. Jichha kunasati manq'a phayt'irinakax ukax yaqha jutant'awañapax ukax, prepart'atanak ukax, aljt'iri jutant'apxañapax ukax, invitanak jutant'in ukanakaras aljt'apxañapa. Uka invitacionax nanakas purt'apxarakta taqi institucionanakar, ¿no? Ukanakas purt'anipxarakiniw. Ukat nanakas jawillt'awatarakispawa, invit'awatarakispa a los municipios cercanos, Santiago de Machaca, Caquiaviri, ¿no ve? Jesús de Machaca. También a la hermana República de Perú, que están cerca, ¿no ve? Ukanakas jutant'awapxarakpan uñjt'irix, ukanakas jawillt'awapxarak. También aka municipio San Andrés de Machacan utjt'irakiwa los diferentes asociaciones que están, ¿no ve? Ahí está el AFRODEC, que aka qarwita, uka transformación de carne de llama. Jupanakas invit'awatarakiw hermanos, hermano Vidal, uka uksanax sarnaqt'aykix, ukas uksat jutant'awayaspa. Maya comunidad utjarakiwa Jerusalén, Prodeca, hermano Erasmo, ukas jutant'awarakispa con su derivado, invit'atarakita, hermano Erasmo, invit'atarakita. Ukatxa utjarakiwa khaysa Rosapata, el asociación Ayprocare, irpxart'ayiwa Isaac Quenta, uka nuevo presidente, ¿no? Ukas jutant'awarakispa aka nuevos derivados, el chorizo, charque, jupanakas apxart'atawapan, ukanakas invit'atawa. Los diferentes asociaciones, ¿no ve? Khaysa Antaquirani, Conchacollo, Centro Mauri, uksanakas Ch'iji Pukara, uksat jutant'awapxarakpan, los artesanos, ¿no ve? Jupanakas invit'ataraki uksawarista, hermanos, jawillt'atapta, ukaru jutant'apxam, hermanos. Aka thuqt'awinakatsa igualito, ¿no? Sapa ayllu jutant'apxañapa con su danza autóctona y con su vestimenta típica, ¿no? Janiw mä thuquk thuqupkitix, diferentes danzas tiene, uksan irpxart'apxarakix, jupanakas jutant'awapan, ¿no? Hermanos, uknax jawillt'awarista y invit'awarista. Solamente khiti yaqhipax jiskt'asipxix, khitinakas juradonix uk jiskt'asipxix, hermanos. Juradonakax yaqhan chiqatakata, los foráneos, jan uñt'atanakaw. Jupanakas jan uñt'kiti, juradonakas janiw uñt'karakiniti. Janiw favoritismo utjaskaniti nada. Janiw municipiox mä juradores makatkaniti nada. Ni personal, ni los autoridades, nada. Solamente foráneo, ukanakaw evaluart'anixa, khitisa nayrar sarant'awayanixa, ukaw mist'anixa. Janiw jupas uñt'kanit, maynis uñt'kit. Uka hermanos, jumanakas jan llakisipxamta hermanos. participantes, productores de cada comunidad, jumanakas jan llakisipxäwit, ukas taqiniw kuna jisk'a incentivompis sarakini, janiw ukham ch'usa amparak maynis sarakarakini. A veces jan nayasti, jan kasti, jan kunas utjkanisti, janik participkät, janiw taqiniw mä incentivo katuqt'asiwanix, hermano Freddy. Walik, walik jilata César, ¿no? Jupaw yasta jawillt'anitam jilat kullakanaka, jay ukay, ¿no? Yasta kunaymana thuqt'äwinaka, manq'añakas utjaniw sasin. A ver, jilat, jumarak arst'awayam uksa tuqit, jawillt'awayam markachirinakaru, aski jayp'ukipanay, sutimast jilata. Bueno, muchas gracias, hermano. Waliki, anchhit arst'añatak churista, hermano Freddy, nan sutixasti Néstor Condori Plata, irnaqt'askarakta municipio como secretario municipal, jall uksata. Na wastat jawillt'awirista, hermanonaka, khaysa taqi pä markpacharu, khitit Aransaya, Urinsaya, los seis ayllus, 53 comunidades, taqin jutt'apxma, 3 de julio, jall ukur uñist'ayantaki, kunjamsa jichhax uywasnak uywaskaraktanxa, qarwanaka, a ver, mejorasktanti, a ver, kunjams lurasktanxa, t'arwanakats, a ver, chumpanaka, ukanak lurt'at natural, jall ukhamäsktan, ukax nailun chumpanak, pantalonak, ukax usxaraktan, jall ukhamanaka, hermanonaka, entonces, jall ukanak uñist'äwinaka utjani, ukhamaraki, kunjams, a ver, irnaqaskaraktanxa, mejorasktan, sapa marat janis pachpakirikisktanchi, jall ukhama, yaqhanakaxa uka uñjasna, yatiqt'asnax, ukham lurarakispa, ¿no? Aka mejort'asnatak, jall ukham recursos económicos, jall ukas mejort'aspa, sapa mayni comunidad, jall ukanakataki, hermanonaka. Entonces, nax sawayristwa, 3 de julio, taqi tuqunay jutt'awapxam uñjtiri aka municipio San Andrés de Machaca, a ver, municipio Santiago de Machaca, Jesús de Machaca, Caquiaviri, Calacoto, tal Achiri, fronterat ukhamarak Perú, jall uksanakats purt'anipa, a ver, uñist'äwinak kunjamäsiptan, jall ukanak alaqt'asis jutapxäma, utjaniwa taqi saska, camélidos, jall ukanaka derivados, jall ukanak, ukhamaraki artesanía, ukhamaraki gastronomía, taqi kunayman manq'anak utjani, jall ukhamanak uñist'atätani, jichhaxa aka 3 de julio, jall ukhama prepart'atawa, mä sacrificio también lurt'atawa, ukanak irxatuwxkiraki kunanakasa, jall ukataki saskarak anchhitaxa, mä incentivo, jall ukhama prepart'ataraki jupanakas katuqt'awxarakiniw khaya municipio San Andrés de Machaca jutapkan jall ukanaka. Jall ukhamakispa, hermanos, Freddy, muchas gracias, hermanos. Walik, a ver, jilata Néstor, juma qawqha qarwanitasa? Naxa qarwanita 140 qarwa jall ukhama utji, pero tal vez jan suma apnaqatäkchiti, pero siempre mä técnica jall ukhama utjaspa yanapt'äwi, kunjams yatiqsna jall ukham apnaqaña, a ver, uywaña, kunasas jall ukham, jall ukhamanak a veces falchi mä convenio, tal vez municipio utjaspa jall ukhamanak taqi ayllus ukhar yanapt'aspa 53 comunidades, waljas nayraqatar sartañatak, hermano. Akham thuqt'irinakaru, yasta payllawinaka utjaniti, ukat suma qarwanaka, yasta uñist'irinakar payllawi utjanit, jilata. Jall ukhama, hermano, uka sumanak khitinakati thuqt'äw utjan, jall ukanak incentivo utjan, khitinakati uñist'aykuwan wali suma qarwanak mejorado, jall ukhamanakis utjani. Ukawa municipio muni, ¿no es cierto? Khitinakati mejora jach'anak nayrjama, janik pachpak sarnaqsnat, sino que wal jilar sasna, jila aych q'aranak san t'ampullanaks uysna, ukas mejor aljas, más precio aljasna, jall ukhamaru uñtayat, jall ukhamaru municipiox uk muni, ukat jall ukham, uka objetivo, ¿no es cierto? Aka feria expo municipal, jall uk wakt'ayata, hermanonak. Walik jilata Néstor, yuspart'atataw jay ukhamawa, yasta khitinakati jiwaki kipka isini yasta thuqt'apxäta, jay jumanakaruxa payllawi utjansi, pinas mä jach'a qarwa luqt'awayapchitam uksa tuqina, ¿no? Askiwa thuqt'iri sarant'awayañäni maymaya comunidades tuqinakat. A ver, jilata alcalde, mayampi jawillt'awayañäni markachirinakaru, inasa, a ver, nayriri, nayriri atipt'irira kuna payllawis churatän, jilata alcalde. A ver, sañäni, janiw wali churapkäti, porque nanakax amt'apxayät, jisk'a qallitunakakiw, janiw todavía churatäkaniti en qawra, sino que va a ser churatäniwa, yaqha máquina, sañäni, kuntixa, premios sorpresas. Sorpresas, ukhama churakiniw. Ya. Janiw wali jach'äkaniti. Pero amt'ataskiw, kunatakis aka jawillt'ataskix, los mejores ejemplares jupanakax jutapxaniwa, aka feria departamental, ukharaw jutapxani. Kawkirinakatix q'ara uksat makat, alpacos uksat mistsunixa, entonces, kawkiri qurquch, qachuch, ukanakaxa apanitaxaniwa aka feria departamental. Ukan yanapt'as atipt'anixa, ukax feria nacional, jall ukhamaraw sarayna. Entonces, nayaxa jawillt'añ muntwa, kawkïrit jilanak kullakanaka, nayraqatar sartañatakixa, a ver, kunjampins qawrax wali sum irpxartanxa. Jall ukaw anchhitax competencia aka feriampix muntxa. A ver, yaqhipanakaxa pachpakiskiw, yaqhipanakaxa, hermanonakaxa, aka la parte genética, ukar, a ver, sarxarañäna sapxiw. Kunjamatix genética mä urqu qawraxa, cuestxiwa 2000, 3000 bolivianos. Nayraqaniw ukham cuestkän. Entonces, ukaw nanakan amuyt'äwi, ukaw nayraqatar sartañataki. Entonces, ukatwa uka feria amuyt'ätaski. Entonces, kunasatix aka danza sañäni, aka phunchhäwi sañaraktan aymar arunxa. A ver, sapa comunidadanxa utjiwa danzas típicas, sapa comunidad tuqt'apxiri nayrax. Chayna armt'atakirakiw, tarqueadas, zampoñadas, choquelas, sapa mayni característico utjän ukat. Ukataki jutapxañapakirakiw. Ukhamaraki payllt'äwi janirakiw utjanit, ñas mä toro churaskas ni kunas, sino payllt'atäniw. Sapa danzar payllt'atäniw. Sorpresivamente. Bueno, yatipxarakiw sapa mara kunjamtix churataskiri, kawkïritix atiptkani cada phunchhäwitxa, jupanakax jutant'apxarakiniwa, aka feria departamental apaskani ukhara, jupanakaxa thuqt'awi uñicht'apxarakiniwa, kunjams, kunjamats atipt'anawatayna, aka municipio San Andrés de Machaca uksan. No, ukatwa, askiw, ¿no? Sataski, jilanaka jut'apxaki, kawkïrinakatix jani feria, expo, kawkïrinakatix jani uñicht'ayirak jutapkaniti, sino que aljt'asirixa jutapxarakiñapaw. Ukatwa sataski, kawkïri aljt'iri, manq'a aljt'irinakasa, kuna musq'a achunak aljt'irinakasa, jawillatakiskiw, porque ukhaxay feria satächix. Yaqhipanakaxa, específicamente kunas de producción agrícola, jupanakax akham nanakax ch'uq puquyapxta, sasa, yaq uñchaskan. Mayninaka yaqha comercialización lurañ puedipxi ukanxa. Kuna apillunaksa yaqha provincianakat apanipxaspaw. Kuna cebada en grano, jupanakas apanipxarakispaw. Entonces, yaqha chiqatxa, como musq'a achunaksa, kuna naranja, limas, kuna taqi kunas apanipxarakispaw. Y abarrotsa apanipxarakispaw, p'iski anchhitax jani ancha utjiti, pero apanipxaspaxa, sinti askispaw, ukatwa jawillt'ata los hermanos comerciantes kawkhankapxi ukanaka. Ukaspaw, hermano Freddy, chaynas qariwayapxsma. Jani, no, walikiskiw, ¿no? Kunatixa askiw aka jach'a qhatunakaxa ch'amayst'aña, ¿no? Niyamasa jumanaka qarwa uywasampi sarantapxta, jay ukas ukakipkaraki ch'amayst'añaw. Juk'ampi hasta razas mejoradas saptanay, ¿no? Jay uka utjañapatak t'ampullunak saptaw, yaqhipan q'aranak, aychataki. Aychataki. ¿No? T'ampullunaka isitaki. Isita, isitaki, ¿no? Isitaki, waliki jilata alcalde, askiwa ukhama, y hasta nayraqataru ch'amayst'asta, akham thuqt'äwinakasa, uywa uywachäwinakampisa, jay ukhama, ukhamasti markachirinak jumanakaw jawillt'atapta, jutawayapxam sasin aka jueves, ¿no? Jueves 3 urunakakipana, aka julio phaxsinay apasini, jach'a qhatu, khitinakasa y hasta verdureras, hasta ch'uxña achunak alxiri, sarantawayapxäta, abarroteras, inas fideo, azúcar, arroz, yaqhipanakaxa y hasta Yungas junt'u markat apsunipxi, jupanakasa muxsa achunakampis sarant'apxarakispa, alxt'asiri uksa tuqiru, y hasta maki jilat kullakanak, inasa uksa tuqin jumanaka jupa achuyaptaxa, y hasta k'ispiñanak luransi, walipuni aljart'apxarakispaxa, ukatxa muxsa uma alqipanxa, y hasta kasistanwa qañawata lurt'asin refresquitonaksa aljart'apxchin, jichhürunakax wali lupikichixay, alcalde. Ukhamaw, hermano Freddy, ukatwa sataxa, hermanos, jumanakax jutant'apxma, jiwasax qañaw, qañawanïtanwa San Andrés de Machaca. Ukaxa lurt'apxam fresco alxt'asiñäni. Ukhamarak yaqhipanakax sarañäni, pitus alaqt'asanawañäni, k'ispiñsa alaqt'asanawañäni, ukat utjaniw k'ispiñ aljañaxa. Ukhamaraki pitu aljañas utjaniwa. Entonces, ukhama mä tantachäwi, sañäni mä jawilläwi, kunjamatix junt'u markanakat apanipxpan, ukhamarak taqi chiqat jutapxpan. Porque awispaxa feriaki ukat kunas alaqt'asiñ munapxixa, jani utjitixa, uka janirakipi, kawkïrinakas kun, isi uksanakatsa apanipxarakispaw, is alxt'asipxarakispaw. Entonces, nayaxa ukhampiw jawillt'añ munta, aka hermanos, kawkïrinaka negociantes, ukanakax qhatut qhatu sarapki ukanakasa, hermanonaka jutapxam sataw. Janiw kuna impuestos kuns pagapka, cobrapkät nanakax, sino que alxt'asnawapxpan, ukatxa jutt'awayxapxarakpan. Ukham sasin jawillt'ata, hermano Freddy. Waliki, hasta jilata Víctor Choquehuanca, jupaxa alcalde aka San Andrés de Machaca, uksa tuqit sarant'askaraki. Vicente, ¿no? Vicente Choquehuanca. Ah, Vicente, ¿no? Vicente Choquehuanca, jay ukhamay, jilat kullakanak, jilata Vicente, jupawa irpxaruskaraki. A ver, akharun purt'anikitaw jilata Vicente, kunatixa kunjamas apasiway uka qhatuxa, jay uka sumpacha qhanañcht'añataki, khitinakas purnuqtaniwayapxatan, jan uka khitinakapunis atipt'awayapxi, ukhamata aka departamental uksa tuqiru sarant'apxani, jay uka qhanañcht'añataki, jilata alcalde. Wali askikiskiwa, nayaxa kunasatix ya pasxanixa, uka jutant'awarakiwa, a ver, kawkïr jilanak kullakanakas, kunjamsa qarwanak uywxapxatayna, ukhamaraki, nayaxa sawa, hermanos, akhanakaw, aka hermano, jupaw wali suma, nayraqatar mejoramiento de camélido lurxatayna. Ukhamarakiw aka producción agrícola, ukhamarakikiw, manq'a phayt'äwinakansa, hermanapini wali suma phayt'ataynax, sasas. Ukat kawkïr comunidad o kawkïr ayllu yana atipchini, aka phunchhaw uksansa, uñist'atarakini. Entonces, nay hermano Fred, jutant'askawa, ya con imágenes, kunjamatix, suwansa. Entonces, nayaxa invit'awarakirisma, uk hermano Freddy, ukhamaraki todo el equipo, jutant'apxasma, jumanakas, aka medio de comunicación, uksat apst'añataki, akham askansa feria de San Andrés de Machaca, aka Expo Ferianxa, aka cuarta versión, ukan, akham sarxart'aski, ukataki hermano Fred, naya invit'awaysmawa, jutant'amay, janiki, jani puytkat sasin, asfalto puri, jani kunat calamint'akikis. Mä hora walt'ijtiritakixa, mä hora y mediakiw. Mä hora y media. Mä hora y media. K'achañpat sariñatakixa, pä horaki purt'ataxiw, pä horanxa. Entonces, querido hermano, kunapacharus qallantañäni, a ver, alcalde. A ver, las 9 ukhatakiw jawillt'ata. Ya las 9, las 10 uka ya está ña qalltañampiñäniw. Mä pequeño programa lurt'ata de inauguración, ukharaxa, hermanos, hay jueces de los que van a ir a, kamsasnas, qawranak chhijllakipiri, kawkhat sapa maranit, jam, pä maranita, kimsa marani, pusi marani, ukham, ukanaka, jupanakaxa sarxarapxani. Ukhamarakiw jurados jupanakaxa, kawkïrinakatix de gastronomía, ukhanaka, a ver, kawkïr platonak kunjams lurapxatayna, uk uñakipirix sarantapxarakiniw. Ukharaxa sapxaniwa, a ver, producción agrícola, a ver, kunjams ch'uqix uksanakan, a ver, qhini papax, luk'i papas kunjamaskis, sisu papas kunjamaskis, cha kawkïris jilas walpin, sumpach puqt'ayatanax, uk uñist'ayapxanipi. Entonces, kawkïrinakay hermanos, sañäni aka chumpa luratanaka, qawra aka wiska k'anatanaka, taqikuna ukxa uñist'apxaraki, uk uñakipirix sararakini los jurados calificadores. Ninkar hermano ingeniero César, saskiw jupaxa, janiw nanakat uk califique sarkati. Primer año sapxakirakita, nanaw jumax kullaka machaxa, jila machaxa, prima machaxa, ukat jumax nayraqat churxtax sas, ukat sata yaqha jaqinak invit'ata. Entonces, uka hermanonakax janiw uka uksa tuqitäwkirakiti. Entonces, janiw nanakax kuns influencia lurapkati. Hermano, ukhamaw hermano Fred, jumasay jut'awakirakmay. Walik, purintaniñäni uksa tuqiru, ¿ya? Ya. Walik, jilata, kawkita Víctor Vicente Choquehuanca, jay jupaxa, alcalde ukhamaw jilat kullakanaka, irpxaruskaraki, ukhamasti kurutaki hasta jawillt'ataptaw markachirinak sarant'awayañäni sasina mayamp jawillt'aniwayapta. Waliki, hasta jilata Vicente purt'aniwayta, qharun purt'anikitaw saskayasmawa, ukakipkaraki jilata Raúl, jilata César, jilata Néstor, yuspart'ataptaw purt'anipxatamata. Walikiwa. Entonces, aka La Voz del Pueblo Aymara, uksanxa, walikipan, yarunt'atapan, taqpacha departamento de La Paz, ukhamar. Jallalla, hermano. Jallallakipan jilat kullakanaka, jay ukhamata aruskipt'awaytan, alcalde municipal khaysa San Andrés de Machaca tuqita, jilata Vicente Choquehuanca jupampi, ukakipkaraki jilata Raúl Espejo, César Cruz, akankawayapxaraki, ukatxa Néstor